Primeiru-Ministru avalia projetu sira iha Rejiaun Administrativa Espesiál la'o di'ak. Durante Oekusi, xefe governu hala'o vizita ba projetu barak. Ida-ne'e maka obra konstrusaun ponte iha Mota Loefefan. Vizita Primeiru-Ministru nian ba projetu ne'e koinside ho primeira estaka ponte nian. Husik hela fatin ne'e, Rui Maria de Araújo hala'o mós vizita ba konstrusaun irrigasaun iha Mota Tono. Obra ne'e gasta osan hamutuk millaun 11 dolar amerikanu. Iha Oekusi, xefe governu bá haree mós projetu konstrusaun otél ne'ebé tuir planu sei remata iha tempu badak. Em princípio, projetu sira-ne'e balu hotu tinan ida-ne'e, balu hein atu hotu tinan oin, por ezemplu, otél, ita hein katak to'o loron ita atu selebra tinan 500 contacto de civilizações entre Timor-Leste e Portugal, ita bele ona iha otél ne'e prontu para atu simu ita-nia bainaka sira. Irrigasaun nian ohin iha Mota Tono ita haree iha leten liután uitoan, sei lori tempu naruk, sei tinan ida resin. Ida-ne'e mais ou menus hein to'o tinan oin ne'e bele hotu. Na saida, ho vizita ba iha projetu sira-ne'e para ita bele haree progresu i husi pontu de vista governu sentrál nian, hanoin katak servisu sira la'o di'ak. Primeiru-Ministru hala'o mós vizita ba konstrusaun monumentu iha Lifau. Obra ne'ebé Prezidente Autoridade Rejionál avalia materiál konstrusaun la iha kualidade. Ikusliu, Rui Maria de Araújo hala'o mós vizita ba projetu konstrusaun aeroportu Oekusi. Husi Oekusi, Delfim de Oliveira, Francisco Marques hato'o reportajen.